Hola, Sara. Tranquila. Tranquila. Estou vivo, Sara. Sente a miña man. Non son unha fantasma. Como é posible? É unha historia moi longa. Pero eu estiven no teu funeral. Pois ao final eu non puiden ir.